I grew up in Bulata, a small barangay in Kawayan. I grew up waking up to the sound of the waves from the shoreline and to a community where its main source of income comes from fishing. Across my home is an island that, unbeknownst to everyone, has given so much effort to the coexistence of humans with nature. I was born in 1994, the same year when Danjugan started. The same year when my dad, Bing Bing, a fisherman at that time, was hired by Tito Jerry to be his boatman because he liked the size of his boat, named Pagsalig. Pagsalig means trust, a powerful word from a simple high school graduate man who was later on entrusted to take care of the island. That trust got him to work in the island for 18 years. In this narrative, we will talk about the people who were entrusted to take care of the island and how it has affected their lives the same way that it's affected the island. This is Narratives by Lloyd. Ako si Bingbing, ang obra drive, All around. biyahe lang kung isang ano lang. Pagsugod gida sa Danugan niya, ining 94 pa ko na yan nagsugod Danugan. Sila yan ni Sir Jerry, agad dive na sila nga daan niya sa una. Tapos, nag-abotong time nga, naglalanay kami kay ginabiriyang ilang nga bangka ang ginarintahan sa piyak. Then akong bangka ilagin wapo nga gin-hire ko nila nga mga akong bangka usaron kay soltero pa ko to. May bangka na kung daan mo. Nagsalig to nga lang sa akong nga bangka. Mo to sige na pag kada kadto nila di ginambalan ko nila nga kada ako na lang ila pangitaon. Hasta nga nagsigi-sige nga muna nga ang Danugan idaw ila na to ibaklon. Sadya pa to sang primero hindi pa kami to anay maayo mag-itsindianay kay ti kasi mas perti matukas lang sa kuan sang British. Ti ambal naman ni sa amo na ilan manager anay nga kuha na lang sa una-una nyo nga masagatin mo na may English sila muna ate hasta sang uli dada sindianay mo lang to sang ulihi at mga 3 years sila nga survey at nga nag-pull out na naman sila. Pero ako sige ko yung trabaho dyan po niya sa Danugan niya bilang boatman. Kaya within 18 years, Speedboat operator. So, sang nag-start niya na ang pila ka bilog ganito ang mga puti na nag-abot dire, mga pila to ka bilog. Una mga 30 lang Mga 30 bilog. So, ginatag sa ako ni Daitam Pamel nga ako ang ma-support sang pagkaon sang mga puti. So, hindi sila more in rice, mga vegetable, mga patatas, amo na ilang kwan. So, perti ka budlay sa tunga time, kaya nga sunod-sunod nga nagbusong ako sang eldest, tapos nagsunod. Pero sige lang, agad ako ang tiyan, sige lang kaskas, sige, kwan kay ti kanugod kami initagaan. So, ulam sa linding, kay wala kapital. Magsakay sa jeep, one time dala ko nahulog, kada ko sa akong tiyan, para ka-support lang sa ila. Kaya di ka income ka mo kadakuman, kamo ba sa may ang mga rice guro, sa isang semana sa mga 3 sacks of rice. Ang mga kwan, kaya madami bang kilo.
pinakabangkiro ang mga kwan man sa ila. Ang ngalan sa kwan kay ang eldest king. So ang unang ngalan sa Pagsalig, king. Next, pagka next year, nagbata naman ako liwat sa kay Daniel. So, mamuting sila ang nagpangalan. Ang ngalan ni Daniel Julian, from Danjugan ang gikuha. Sa nga nagsunod naman, tatlo pagid. Nagsunod-sunod, kung di itong nagdahon ang kwan, pero di ka budlay-budlay. May arang kami ng mga nagabulig sa amon, pero daw sila ginaasahan ko nga nasaligan ko. Hasta nga nag-apat, Daniel, and then Louis, nag-apat magid, naging G-Lord. Hasta nga nagtapos ang ilang ang survey. Naka-apat kami kapapbot. 3 years to sila nga nag-survey. Oo, dito ko nakakuha sa capital. Hasta subong connected pagid kami sa Danjugan. Kami pagid nga supportan sa iya. Kada ko minsan nabulig sa Danjugan sa amon. Maski wala na si papa nyo, dili gyapon wagin sila naghalin sa amon. Halin sa mga ice, sa mga soft drinks, tanan na lang. Pero galing sa ulihi, di ako na-stress. Kay inang may nadula ko no sa Danjugan. Ang isa ka puti. At si case ko no, ang dollar ko no. Nag-amo ko no kami sini. Huwag makamukha ng kapital. Pero nga nagdako ang business. Kaya nakakita ko no kami isang at nadula ko no ang kwarta sa kaputi na kami nabilin sa pabbo. Kag wala namon ginuli kung nagagawa nga daw ginkawat gintan maginamon. Nagagawa nga ginhulog anay namon sa hunasan. Nagagawa nga mag-abot namon ang ako tutod nga sipat ginapagawa ang dollar. Tuwa ko na biha. Ay, basta na nga, siripan ko nung kami, ang ako ni baboy nito, ang aton siya ni siripan, huwag ko na doon kay huwag ko sa nakuha. Pero na-stress ako, hasta nga ginransak ang tiyan, ginransak ato, pala kikuha akong ginpuno din ang ginkuha naman sa Danjugan, kaya huwag maraming ginulit sa puti. Daw hindi nila ma-appreciate, nagbira-bira kami, nag-amo kami sa lagi. Daw ang ginagawa nga nangawat kami sa Danjugan. Ano na nga, grabe ang mga istorya sa mga tao. Basta nga nagpapalatan sila na nagwa naman ko nung atong ginagawa nakita. Hindi pa rin sila susuko kamumpon. Nangayon na kami buling sa kay Sir Jerry kung paano. Di ba nakapusama po sa Danjugan. Naisip ko, di ko atulog kay inalansa. Ang inapahita ko ba? Kundi na kwarta. So, doon din ako kawat hasta na-hospital ko. Minsan ako sa pagpangabudlay na amo na. Di amo na ilay na niya na pinsar yan sa muna yan amo na. Sa subong arak pagina, igwa pagina. Kaya damo pa sa una, imol pa kami sa tanan sa una mo. Mas damo diya may kwarta-kwarta na. Oo, damo na yan. Huwag sila na star nga maamo sini. Nga mataan pa kami sa ila. Nga maamo. Nag-imuha kami na istorya. Nga istorya nga amo na. Kinawat na istorya. Okay, hindi lang nila madiretso, pero ang ginkuha ko namon sa Danjugan, kuha ko na nila. Ang mga nagapangalan. Pila na kami kinsulod. Pila kami ginlansak. Hindi daw ginakibang na ako yung permi. Kaya mayo kung may hatag ka kung wala.
wala man nila ginapaminsar nga sa mga tao nga Nagpulaw bugtaw, ikaw, kami. kami nga ginimuan na kami istorya. Pero gipalinon ang tanan ng mga tao sa Danjugan. Ako lang isabilin. Nagpangbuhin tao kay why naman mga puti di nagbuhin, siya lang isabilin. Kung may sala ko to, ginpalin makutuguro una pa. Galing hindi makupagbuyan kay bala basta ako na mga way makulitin mo. Ako si Carmela, I'm 23 years old, and I'm working sa Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation, the non-profit organization conservation foundation manage ang Danjugan Island, and I'm the community officer. And I studied fisheries and also licensed fisheries technologies. I started working after tour guiding when I was 16, and then every summer and weekends when I was in college, nabalik ko natin sa Danjugan. So, na-volunteer ko as guide, and then later on, after I graduated, I worked as a community facilitator sa isa ka project that was SWEEP, Sea Waste Education to Eradicate Plastic. And then, my area was Bulata and then Sipalay for that project. Naglako man ko sa Baybay, kag it's a fishing community. So, ang mga isda, ang dagat do, medyo familiar na siya sa akon. Then, makita ko siya everyday, but when I started camp, dito man napukaw ang akong passion for conservation nga, I want to do these things para sa akong community, and ay damo man mga kabataan nga involved. So, dito ko man ko na-inspire nga, I'm not alone. Damo gani yung mga kabataan nga join sa sininga kausa. So, ako si Ramram. So, nga kundi nga rules sa sa island. So, isa ko di ka guest activity head sa island. So, nag-start ko this 2013 as a construction worker. So, and then 2014, so, may ara bakante nga ground maintenance there sa island. So, may pasulod ko na nila. And then housekeeping. Hasta nga 2015, so nag-start ako step up. Gin-level up ni Dave ang akong skills sa tour guide. And then 2016, so naging regular staff na ako dito sa island. And then naging scuba divers man sa island. So 2016. So ang learning ko dito sa island, so sang pag-start ko dito wala gyud kabalo mo ano ginadilad nga trabaho dito sa island. Pero samtang nga pamati ko sa camp. So dito ko na nabalaan kung anong ila nga good dito sa island. Pero sang gaano ko sugdi na mas masangin ako hindi ko kliyang bali ang ordinaryo ng trabador sa diri sa island. So niara gid giling nga hinahambal lang importante gid ko gili nga bilang isa ka staff man diri sa island para maging isa man kami mensahe sa mga pumuluyo sa iban nga para maka-educate man sa yung ano ang nabalaan ko diri sa island. Ako gali si Daday as a nickname, Dainalisa Castellano. Naka-start ko di sa obra sa Danjugan sa 2006. May nag-hire sa akong isa di ka empleyado man di sa Danjugan. Nag-start ko as a kitchen helper. Then pagka 3 months ko gin-hire na ko as a cook. Na daso nagtayo-yon nga nag-cook na ko as in 16 years na ko di subong sa Danjugan. Ang nakuan ko gidi sa island ng pagsulod ko di daw na kuan ko gidi bala nga paano magprotekta sa mga kasapatan diri sa Danjugan, like especially sa mga isda. Kay mostly is kung wala ni na-adapt siguro sang foundation ang kadagatan dito sa siguro sa diring area is guba-guba gid tungod sa mga illegal fishing na dito sa mga tao sa una. Ang nabulig sang island sa akong pamilya, nakapatapos ko sa akong isa ka bata sa pag-eskwela.
kag subong ara siya nagaobra na sa subong so may pamilyado naman siya. Hindi ko na siya malipatan din nga nakasubong. Kaya obra sa Danjugan nga nakapatapos mo sa pag-eskwela sa inyo. 100% din na pasalamat ko na nakatrabaho ko sa island. Na ako ginakabulig sa ampon pamilya. In Danjugan, it's always about the future. Kag bilang bata, so ang nagpabilin giguro sa akon nga ang paglaom bala para sa future nga ano ang ginahimo ko today that will go back sa ako naman and also sa mga kabataan nga gasunod pa. So it's always the hope for the future. I joined the camp for several times na. But every time, it's always refreshing. It's always unique. Kasadya, kaya do ka first time for me. Danjugan brings also a lot of awesome people. They bring that people together. Tapos, it helps me personally and also professionally when it comes to skill sets. So, dali ko na-develop akon mga freediving skills. And also, in basic ecology and biology sa mga wildlife. So, damo, also as a fisheries student, so this is a perfect laboratory. It gave me a lot of experience na wala ko siya na tunan kag na experience sa school. So, I graduated as cum laude in fisheries with the help of course, sa mga experience ko in Danjugan, and I received awards and recognition internationally through the work that I'm working here in Danjugan Island. I received an award. It's the Babae Ferdinand Mangad Award, so giving pasindungog to all women's working in science and conservation. And also, last 2021, that was Earth Day, April, I was recognized by Michelle Obama as one of those young women fighting for climate justice. My effort naman for, let's say, fighting for climate change is really more on working with the grassroots sa mga kabataan, sa coastal communities, sa mga fisher folks, and then sa mga other stakeholders like LGUs. So I'm more on grassroots and that's my work. And also, I am an alumna of YSEALI, Young Southeast Asian Leadership Institute. And under environmental issues and natural resources management, I went that was hosted by the University of Hawaii, ESWA Center. And then, I will be doing my in-person fellowship this year, November. Ate, kung wala ang island nga giprotektahan, bigado na kung tayo mga tao kasi adlaw-adlaw halos dala man na sila mabalik. Dala man na sila libot-libuton naman na sa mga tao di sa pangisda. Mas maayo ganin na nga may giprotektahan ng island kay may portion na sila nga pangisda. May ara kay portion man nga wala pinapatandog sa ila til kadamo isda. Ginapakita na tanan mo kasurvey kami sa una mo gapistaging para ipakita sa mga tao nga ang isda kung isang tuwarigin man na ang island ginapakita sa ila nga ang isda magwa lang na dyan kung magdamo na gapistagin kami na abot kami ng kung sino makapulik ginatagaan pa to sang foundation sang premium pas na madakop nilang isda brother pa sa mga ginayawan na ginatagaan ginaprevyuhan na sila para mapabalo sa tao nga mapaintindi sa tao nga kung isang tuwari ginaman ng Danjugan hindi kasi lang ang isda dra lang kita siya kung magdamo mga kuwa siya. Ang message ko lang sa mga tao nga daw hindi gid sila kakuan nga makabulig ang foundation. Try ka mo nga buligan ang
ang foundation sa pagpaathag sa iban nga mananagat. Tungod ang foundation wala gid siya ga pabaya sa aton. Buligan man ang foundation protekta sa mundo ng manggad. Kaya hindi lang man iya sa foundation, kag hindi lang man iya sa amon naman nga mga trabaho para man sa inyo nga mga anak, kag sa mga anak pagidinyo, kag sa mga apo pagidinyo. Ang dagat, so kakahutdan na sa kaubos na siya. So bali sa uli basi mapinsaran nila nga wala na sa wala na pa ako ng gisinunod ng mga kabataan. So dapat makontento sila kung anong ara silang subong. Kag magpaminsar gid sila kung ano ang Boston Vlog. Sa tanan nga mga board of trustees ang Danjugan, nagapasalamat gid ako nga sang krisis ang pandemic kag sang pagbagyo dito wala mo gid kami sir na pabayaan kami nga mga staff sang Danjugan gahatag kamo support sa amon pamilya wala gid kami ninyo gipabayaan ilabi na gyud sa mga nagbululig man nga iban nga mga bisita nga nagbulig man sa amon pag-adapt sang tungod sang pagpandemic. Sa mga tao na give good sang ilang sang ilang effort and energy and kag wala gid nag give up na mag-protect kag magpadayon sang ilang passion for conservation. I really salute them and also I wanna thank them nga gusto ko magpasalamat sa ila nga gin-inspire man nila mga kabataan like me to nga magpadayon sang ila ginabuhat and hopefully man kami as the next generation will also inspire those nga gasunod sa amon. If Danjugan isa sa katao, I would probably hug her and sincerely say thank you and show her all the awards and achievements nga na-receive ko because of her. Yung hindi ko pwede na malimtan na yan, naging trading ka na lang dive mula nang ginang pipisarab lang naging tagaan nila license ka mo sa nakalabot na ko rescue mo. International pa na yan, amo niya kung sa mga license siya, pwede license na nito. Hatag ng mga puti sa amon. Sa ako niya nga pasalamatan niya sa ako niya mga boosting sa mga staff. Mga board of trustees sila ni labi na sa amon nga sa presidente ala nga si Sildire nagupod yang mga staff nga mga board nga sila ni Johnny Lizares, Mayor Gambua, pag-iban pang mga board of trustees. Dako gida ako pasalamat sila nga sila gina nabulig. Kadako kita nabulig nila sa pumuluyo man din sa bulata at sa akon ay wala na sila nga nagtingwa man nga para nga mangin maprotekta ng Danjugan. Wala naman siguro na abot mga tao man din sa bulata. Para man sa akon, pasalamat ko na nakakilala ko sa mga tao, paliyo na sila ni Roda, ni Joanna, ni Leslie, naging ninang ni Daniel, hasta subong sige pa suporta sa amon maski paano, hasta nga naging Odette, sige message sa amon kung kamusta, nagpadala sa mga bulig nila. Napasalamat kami dako. To Terence, Daklis, kasta subong, kadako gid sa namulig. Kung anong mga problema namon diri sa anong mga problema diri sa bulata, isa pa gina siya nga nagapadala sa kung ano-ano sa pagpudet, mga bulong na ginapadalaan diri, ginapanghatag, ginapaagi diri, ginapanghatag sa mga bulong sa mga tao diri. Ang mga kwan diri sa kunas nila ni
Joanna, sino po ito? Si Mima, Rosmima, na nakatupan ka na ako man na nabulig din sa amon. Vicky, Mikino. mga ining ano na, sila ni Kevin to, pinitira siyang mga ano na sila, mga marindayo. Amo na ang kapasalamat din kami sa Danjugan, sa mga staff nga nakakabulig sa amon. Madamo gid salamat sa inyo. Sa Coral Key nga nagbalik gid diri gid pag after Peter Ritz to, si Peter Ritz na nagbalik gid after pila ka years. Ginaamon sili nga malipatan. So kung ano man ang akong mabulig basta sa pila ka adlaw, hindi man kami magkuhan guro nga kung ano mabulig na ako sa ila mabalik. One time, I told my father that I will bring him to a famous island here in the Philippines. And I remember vividly his response to me was, "Ano lang man na siya sa kanami sa Danjugan man." Growing up, I didn't think so much of the island, nor have I paid attention to the island and how it has helped our family and our community. Until last July when I was invited again to join the Marine camp, not as a camper, but as an adult leader this time. And it was magical. Coming back home and relearning about Danjugan gave me another perspective on love, hope, and change. And that there's so much more in life than just money. I never really understood why my father and the people who have set foot on this island trusted the island to do its part. But now I do. 28 years since our life shifted because of Danjugan. And now, 28 years later, I realize that it is so much more than just an island. On the fourth night of the camp, an inspirational speaker said that it's never too late to start all over again and find what you're passionate about. And that line resonated with me because I was lost that time. I have been to 33 countries looking for meaning and purpose in life. Little would I realize that my purpose is just right here in my community, just about across my home. It's just in Danjugan. I know it took me a lifetime, but I realize now why Danjugan is worth fighting for.